Ajawui khamataiya paobing. Naga People's Front wui one day political conference Phungyar Subdivision li khuikāhaira. Mapithel Dam Affected Headman Chiefs Elders Organization, MDAHCEO na bandh ngahothai kasā chi masāla leisāra jihaira. Tangkhul luiramli boxing khangareo lungsanmei mathāmeikhavai Ukhrul District Amateur Boxing Association, UDABA na boxing coaching camp cum selection trial rungmikida lei. Leikhayang ngathor, aja pao chungsangla jajo ina pāmida lei, aja pao meisaina nganāngarumsa. Naga People's Front wui one day political conference Phungyar Subdivision li khuikāhaira. Conference NPF 43 Phungyar Area Unit na rungmida aya Phungyar Headquarter li sāhaira. NPF kazip chili NPF Central Office Kohima NPF wui Advisor to the President, ex-Minister Morung Makunga la vāzanga. NPF 43 Phungyar Area Unit wui mibing zangda Phungyar Headquarter wui Headman AS Shimrishang, Phungyar Town Development Committee wui Secretary Emson Ningshen, kala Zingsho Longphang wui Chairman Joshua Konghar, kala UADC wui former Vice Chairman M Isaac athumla vāzanga. Rākhara election li mi nganingngaida khalei Phungyar MLA Leishiyo Keishingna khamatuili NPF party hi mi katongawui vang khanganing party na. Party li enroll kasāla darkar masāmana. Naganao akhana Nagawui party li enroll kasā darkar masāmana kaji hi hāngda party kateina enrollment drive zatda kha NPF va enrollment drive la masāmana. NPF li zangkhavai nawui mashun leiya kaji hi hānga. Conference rānili rākazang hi ishi yurli leishida lei kaji hi theikhuiya da Leishiyona hānga. Issue kaho hiva ithumwui ningkachāng kaho hi masamphangranglakha eina tangda leira kaji hāngda, awo ayina ramphat sāmikahai chili aja rāshungda makhuiranglakha eina tangda issue kaho leira. Politics hi policy kasem hina khamataiyana kala political ideology party avavawui ngateisera kaji hāngda NPF wui ideology va yur akhana, yur akhawui asak avat khayākashi, khayākakā dignity hi khuiphalungra. Ithumwui samphangran ithumna mungki kaji, ithumna tuitak khuira kaji hina da MLA Leishiyona hānga. Arui rāshungda mi kateina kasem ain chili shurzat fuya, nawui kaji maleimana, nawui mashun maningmara, mamimara kaji pali khisāda na aja shimzun sākhala da Leishiyona ngahāna. Kala India na ningkhān samphangda zingkum 75 kākahaiwui reikasang chi hila kajila ngahānda zingkum hirankha makhuirārala rākahai hi zingkum 5 alungli sāshapra khala kajila ngahāna. Awo ayina ramphat mikahai chi hithāda okthui khavaila, nawui mashun nana samphangran chi hili surrender sāser kahaila, dignity theida ringlu, na khipākhala theilu, makathei tharan miwui rao sāda okthuira kala nali yuikhavai pangshap chi mamithuda na azingli pamshonra da Leishiyo Keishingna yarui kakazip chili hāngsanga. Ngalei hi ithumwui vang mataimeithui kaji, lanna chieina ram chi nawuina da hāngpai kahai tharan development kaho rāra. Ram hi khaleiwui vang na i yurchat akhana, iwui mashun leiya da khamatuina. Refugee akha thāda khisāda pamda khalei khala, nawui vang nganingmida khalei party chili support masāngaithula da MLA china ngahāna. Okathui reikasang athishurda mamacha maokthuihaisa kaji hi hāngda ain khaleiwui kankhana MLA china maisā eina yaruili pheichitheiya. Ningphanin mangacheiranglakha eina tangda hithāda chotchonra kaji hāngda NPF wui vision va khalatta khangarin hina. Khalatta ngarinlaga okthuiakha mili mapozāmara, miwui azingli maokthuimara, miwui laa chi masāmara, i khalatta okthuira kajina da NPF MLA Leishiyo Keishingna hāngchitheiya. Equal development khuirākhavai hotnada lei. Trade centre la mathālāk eina ithumna control kasā semsa kajila ana hāngsanga. Mapithel Dam Affected Headman Chiefs Elders Organization, MDAHCEO na bandh ngahothai kasā chi masāla leisāra jihaira. Mapithel Dam kasemli sāzakahaibingli khangachon matikchāda Miran sorkarna makhamiwui vang kala Memorandum of Agreement sorkarna shoi sāhailaga chiwui athishurda otsak eina masākashokwui vang aja eina akhama hi Imphal to Ukhrul eina Kamjong shongfa mangari ngasakmara da bandh ngahothai kasāna. Kha ara Memorandum of Agreement athishurda sorkarna sāran sāmihaoranu da tuimi kahaiwui vang otsak eina sāshok khavai atam mida Long china bandh chi masāmara da tākahaina chi. Tangkhul luiramli boxing khangareo lungsangmei mathāmei khavai Ukhrul District Amateur Boxing Association, UDABA na boxing coaching camp cum selection trial rungmikida lei. Camp chi rākhara tharao January wui tarik 9 eina haophokda marun February wui tarik 9 eina tangda kachāng akha rungmira da leiya. Ukhrul District Amateur Boxing Association wui President Joywin Isa Zingkhaina TTE li khararchan kasāli association china district wui boxing thak chuikhameili khuikāmi ngaiya kaji ningrin maramli pheichitheiya. Camp rungkhami chili naoshinaobing boxing ngareo khangai leilala mangareo yangakha ngareo kapai mangareo kapai mahāngrarmana kaji hāngda boxing li kankhana physical makeup la camp chili sports physician bingna yangmira chiya. Ithumna theipai kaja achahon Manipur State Level Boxing Championship rungmida chili Ukhrul District wui eina mi khanina gold khui, kathumna silver kala phangāna bronze khayui samphanga. Athumbing chi Sarita Academy, Mary Kom Academy, SAI Academy hikathāli leikasā Tangkhulnaobingna da hānga. Ukhrul District nala SAI wui branch kathā shopai khavai hāngda khalei selection trial cum coaching camp chi rungmiki kachina da hānga. Hiwui eina April, June, November li state level, North East wui alungli kala national level khangareoli Tangkhulnao chungmei mathāmei vāzangrar khavai ngarānmi khangaina da Joy Zingkhaina hānga. District katei, state kateina boxing ngahānli khangareonao mashing chungda chihokharar thāda ishi district wui einala vāzang ngasak khangai Ukhrul District Amateur Boxing Association wui ningrin phongshoka. Achahon state level boxing ngahānli gold samkaphang khani chiya Elite Senior Women 63 kg li Hungpungnao Richumhao CS wui naongalāva Mayori CS kala Youth Men 46 kg li Rihanao Kiran Awungshi wui naomayara Chingo Awungshi anina gold samphanga. Silver kakhui kathum chiya Youth Women 48 kg li Ngahuinao Angam Kasomwoshi wui naongalāva Timreichon Kasomwoshi, Youth Men 54 kg wuili Ngainganao Emson Kapai wui naomayara Phaningmi Kapai kala Elite Senior Women 54 kg wuili Phungtharnao RS Kaphungthing wui naongalāva Thotyola Ronra Shimrei hibing hina. Bronze samkaphang phangā chiya Sub Junior Boys 46 kg wuili Toranao PS Ngareophung wui naomayara Mashunchui Phungshok, Youth Women 54 kg wuili Thoyinao Ngaranmi RS wui naongalāva Alicia Ronra Shimrei, Elite Senior Women 52 kg wuili Ashang Khulennao Honreingam Ningshen wui naongalāva Patricia Ningshen, Elite Senior Men 52 kg wuili Phalinao J Horam wui naomayara J Thotreimung kala Youth Men 51 kg wuili S Lahonao Simon Hongchui wui naomayara Kaping Hongchui hibing hina. Boxing zangda kantek sports li Tangkhulnao potential leilāka kaji hi hāngda tammi akha themshun eina shokkapai Tangkhul khanuithotbingwui vang phāmeikap kaji apong khuirāmi khavai kasāna da UDAB wui President Joywin Iza Zingkhaina hānga. Ukhrul District Amateur Boxing Association wui boxing coaching camp cum selection trial chi Manipur Amateur Boxing Association eina Sports Authority of India wui khangachon zanglaga khalem eina rungmiki kachina. Hiwui ngarān ngayei mingchan kasā kathā maramli association china masāngla pao mirāsāra chiya. Maram hi kupmeithei khavai ningkasangnaobingna Ukhrul District Sports Association lila ngahānkhuipaira. Phungyar SC wui vang MLA Leishiyo Keishingna Inter Village Football Tournament rungmikida leidalei. Tournament chi MLA Cup hoda rākhara tarik 14 thang haophoklaga 17 thang kupsangra. MLA Cup 2021 chi Kamjong Headquarter li ngareora kala chiwui khayui sāman lupā lakh 1 la runners up li lupā thing 50 mikida leiya. Best player, best young player, best goalkeeper, best defender, top scorer hikathāwui sāmanla mira. Kala match kachidawui man of the match award la mira chi. Tournament chiwui khamataiya kharinbing chi kanchuithei kala khanuithot kanchuithei khangareonaobingli promote kasā, khanuithotbingli themei khavai apong khami kala khangareonaobingli chuikhamei level li zangkhui khangasak hina. Tournament hi kum kachida sāra kala kum kachi mathāmei mamān khavai sāra chi. Chiwui eina khangareo kathemnaobingli kapangkhuida sponsor sāmira, sports infrastructure la mathāmei ngasakra kala Phungyar SC hi sports powerhouse akha ngasā ngasak khavai ningrin sāda lei chiya. MLA Cup 2021 li mingchan sākhavai ajawui tarik 7 eina tangda atam mida lei. Mingchan sākhavai kala maram hi kupmei theikhavai phone number 9311717543 li ngahānvāpaira. BJP wui political conference Kumbi eina Bishnupur li aya khuikā haira. Chili Chief Minister la vāzangda ana khamatuili khareli yaruina minganing kapangkāngwui kahaiwui vang state wui ot mangā makhavāna kajiwui maramli hānga. Aruihonwui sorkar hi rāda zingkum mati phangā alungmangli Manipur richumnaowui vang phākhamei khuirāmihaira kaji hi N Biren na hānga. Election rākharāli nganingkhangai mibingwui maramlila hāngda BJP ticket bing chi mathālāk eina yangkazakzaklaga mira kaji hi hāngda Saffron Party wui candidate bingli kakatom milu da CM na poya. Reikasang khuirākhami maramlila Handmade Kumbili shongfa kathum semkhavaiwui vang lupā crore 3 allocate sāhaira kala Nationalized Bank shommikhavaila ngarānda lei da N Biren na hānga. Kumbi PHC chila CHC li upgrade sāhaora kajila hānga. Athumwui khanmet milu ithumna chingri kahai mira da CM Biren na hānga. Aruihonwui sorkar kaja BJP va tuingashit aming eina mamimana kaji hi hāngda katātāli khalei khaungbingwui health care facilities la mathāmei khavai sorkarna sāda lei chiya. Kumbi Kangjeibung chila mini sports complex onmihaira kaji hāngda Go to Village rānyeila Kumbili masangla sāra da CM na hānga. Bishnupur SC li ima market la semra chiya, saying that the government is also providing healthcare facilities to the people at their doorstep through its flagship program, Health for All. Biren urged the people to elect MLAs who will work at the grassroots level but not the ones who work for personal gain. He further urged the people to support the BJP in the election. Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah kala BJP National President JP Nadda athum katongkhana Manipurli leishilāka kaji hi hāngda ILPS haikhami kala Mount Herod chi Mount Manipur da aming ngacheikhami hi athumna Manipurli leikashi chitheiya da CM na hānga. Phākhamei Manipur semshapki kaji party chi BJP mangna kajila N Biren na hānga. Rānye chili BJP State Unit President A Sharda Devi nala matuida BJP na sorkar kasem eina Manipurli ningkhānwui kharing kharak mazapkhuinaowa da hānga. Works Minister Th Biswajit, Education Minister S Rajan Singh, BJP Bishnupur District Committee President RK Bimola Devi, BJP Bishnupur Mandal President N Raghumani, BJP Kumbi Mandal President S Angausana Meitei kala BJP wui intending candidate bingna rānye chili vāzanga. Indo-Naga chān ngazek important stage vāshunghaira kala zingkum hiran kha rākahai Naga political issue wui tuitak thaklāk eina samphang khavai chihānda lei da Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na hānga. Nagaland State na opposition makhangavā sorkar United Democratic Alliance kasem hila political issue chi thakmei kupsang khavai kasāna kala United Front wui mangā eina yarui saikorawui khak chān ngazekli zangda khalei stakeholders bingli vāshungmi khavai kasāna da Rio na hānga. Nagaland na statehood samphangda zingkum 60 kāki chiura kala luiram ngatateidali reikasang hakkasang khuirāda yaruiwui mirin ringphāmei haisālala aruila sāki kaji vātkharfuda lei da CM china hānga. All around development khuirālaga richumnaobingwui vang reisang haksang khavai phāmeikap kaji apong sorkarna khuirāmi khavai sālākda lei kaji hi Nagaland CM Neiphiu Rio na hānga. Omicron kaho South Africa wui eina theikaphok COVID-19 akha ayur kathar ngayaophok haira kajiwui khangashar leida Manipurli Standard Operating Procedure, SOP kathar haophok haira. Omicron maman khavai SOP kathar chi Wednesday thang eina shurphok kahaina da Health Director Dr. K Rajo na hānga. Omicron zikhamrao ngalei eina state li ungkazangbing mi chishatlila machut haira kala khuikhangayi precautionary measures khuihaira chi. Guidelines kathar chiwui athishurda kharam kazat china airport li ungkhareoda RT-PCR test khuingasakra kala chiwui result mashokranglakha eina tangda airport chili leingasakra chi. Negative kashokbingli shini thang quarantine sāngasaklaga RT-PCR test khuiluishitra chi. COVID Care Center wui staff bing zangzanglaga COVID kakazā test kasā kala ari kakapla chungmeida sākhavai ngarānhaira kala District Hospital wui bed la mataisanghaira. Ambulance la chungmeihaimira chi. Kala RT-PCR testing centers District Hospital kachida semmi phalungra kachi hi hāngda yaruinala ngasharlak eina zatlu da hāngsanga. Manipur li dengue kakazā khalei maramlila hāngda dengue khangayao hi under control eina leiya da Doctor K Rajo na hānga. State li dengue case 661 samphanghaira kala chiwui ngachaili mi chiko mang arishangli ngahāda leiya da Doctor K Rajo na hānga. COVID-19 variant Omicron wui maramli kuplak eina matheikhuiranga kha hi manphālak kahai variant na kachiva theihaira da Hero Director china hānga. Kala highly infectious sāya kachi hi COVID variant kateili deadly sāmeikha masāmeikhala kachiva matheiranga. Chieina yaruina ngachina kahai masālu kha COVID wui SOP chekchinlak eina mayon papamlu da Health Director china hāngsanga. BJP na kathān sorkarna yaruili kapiklaga thānnguida lei da Manipur Congress na marlak eina khethaira. BJP sorkarna marlak eina hāngda khalei thuikahai zingkum matiwui alungli reikasang hakkasang khuirāmi kahai hāngkafa da khalei chili MPCC wui General Secretary L Tilotamana manashida election sāuki kachi eina Central Minister state li ungmeikhar haira kachila hānga. Hithāda state li centre wui minister bing ungda khalei hi state exchequer na yaruiwui pheisā tarākha tingda leira kachila hānga. Athumli pheisā tālala package khikha makhuimimana, lākhavak state coffer va pay pension wui vang kala contractor bingna ot sākup kahaibingwui pheisā mamirarla leida lei da Tilotamana hānga. Kachamnaobingna COVID-19 ari khalem eina milu da kapo tharan darkar kasā fund wui vang sorkarna petrol man mataisanglaga yaruiwui pheisā kazipkhuiya kachi hi hāngda BJO na pre-election lupā tāda khalei hi kachi eina vākhuikhala kachi hi ngahāna. Sorkarwui worshimli katamnao mingchan kasā 25% mataisanghaira da sorkarna claim sāi kha achikumwui official figure li yangakha 13.4% mangmana. Chithāda sorkarna yaruili makapikpaimana da Manipur Congress spokesperson china hānga. Law and order situation phāmeikhar haira da Chief Minister N Birenna hānghāngchida lei. Chithākha state li Disturbed Areas Act parda khalei hi khuishok khavai khiwui vang cabinet na tuitak matārang kachi da ngahāna. Chithāsi kajiya Manipur li haida khalei Armed Forces Special Power Act 1958 chila khuishokmihaolu kachina da ana hānga. Congress rule wui atamli AFSPA hi assembly segment shiniwui eina khuishokmiya kachila hānga. Mawon sākahai Athuan Abonmaiwui kathi maramlila hāngda tribal public leaders akhalila Chief Minister Birenwui public function pam akhawui eina rātukhuida armed group na sāthat kahaina kala Manipur law and order angaret mathāmeihaira kachi hi chikathāli kahāngna da Tilotamana BJP sorkarwui claim chili khethaira. BJP sorkarna reikasang hakkasang phākasang khuirāmihaira da hāngda khaleiva kafayanli kaphungwui maong eina kahāng kathāna da hānga. Inner Line Permit haikhami hina PM Narendra Modi Manipurwui richumnaobingwui vang phaningkhami chitheiya da CM Birenna hānga. Kha migrant worker bing permit chi masingla leikasā tukhuida claim kasā chiwui khangui chitheihaira da hāngsanga. HIV AIDS khangarali shichinrākahai policy bing atamwui athishurda mathāmeida semkhavai khangachei khuikharā phāra kaji hi Governor La Ganesanna hānga. World AIDS Day achonthang mayonda Manipur State AIDS Control Society na first MR Parade Ground li kasā rani akhali Governor china masowa sāda vākhamatuili kahāngna. HIV AIDS khangahā maramli theithang khamei kathembingna ningchuk kathar kala HIV AIDS khangahā apongli kathāda sāmamei kha phāmeira kachili hāngsangngaroklu da Governor china kasatsanga. Kala state wui yaron ngalābingnala HIV AIDS wui maramli activities kala rani khuirākhamili ningsangda sharuk khuilu dala hānga. Thuikahai zingkum maga shikhawui alungli HIV AIDS avungarā kala khanui kathotli khaman suitāmeikhar haira kala ari kakapnaobingwui ngachailila HIV kashok hi suitāmeihaora da La Ganesanna ringkaphā phongshoka. HIV AIDS li khangasung hi yarui saikorana sharuk khuiki kachina. Society akha sāda AIDS kakazānaobingli ngachonmi kapai eina tangda ngachonmingaroklu da Governor china kasatsanga. Manipurli State AIDS Policy 1996 eina leikahaina kachi hi hāngda MSACS eina NGOs bing HIV AIDS wui vang ot sāda khalei kala NACO program implement sāda khaleibingli sokhangai phongshoka. Ithumna theipai kaja rākhara kachāngwui eina state sorkarna HIV AIDS kakazānaobingwui vang antiretroviral therapy ari shim shimli ngarānmi phok haokida leiya. Kenbo bike gari Kamjong block li thinghaira. China na kasema Kenbo bike hi Kamjong subdivision li thingkhavai block chiwui SDO Samuel Tominleng Hunding na Kenbo bike shikachin hi November kachāngwui eina kathakwui lungli thingkhavai khak tāmihaira. Khaung saikorawui awunga kala chairman bingli government wui order chili khayāshikhavai Kenbo gari shichinda khalei richumnaobingli pao ngayaomi khavaila chitheihaira. Gari hi zatkhana lairik documents kathā maleimada mashichinran sālala tālāk kahai inter border ngalemli leida khalei khanaobing villages kaphung kachuichuili zatkashapwui vang kannalāk kahai gari akha ngasāhaoda demand chunglāk eina apambing chili leiya da hānga. CCPur wui shanao akhali RIMS na zatpai khaluiwui kachihān mihaira. Regional Institute of Medical Sciences, RIMS na Pamjal Village, CCPur District wui zingkum 18 kakahaiya osteomyelitis kazāhaira kasā shanao akhali zatpai khaluiwui kachihān samphang ngasakhaira. 2007 kum shanaopava hi zingkum matiwui atamli shimli kongluisangda khaishang wuishong sāzahai kasāwui khararchan leisāya. Khalan khavātwui vang kala health facilities mathāda makhaleiwui vang eina awui kazāt khangahā hi sheikhano ngasakhaowa kala chiwui vang eina awui khaishang wuishong chili infection leihai sāhaowa kala chi medical term eina chronic osteomyelitis hoya. Hina maram sāda awui femur chi 13 km kāda sāzang ngasakhaisai da RIMS wui statement china hānga. Awui khaishang wuishong khangahā chi RIMS wui khangaruma plastic surgeons kala orthopedics team china pung 9 kāda surgery sāya. Plastic surgery team chi Professor N Sanjeev Singh, Medical Superintendent RIMS na supervise sāda, Doctor AK Ibohal Singh, Associate Professor, kala Doctor P Manisana, Senior Resident na thāna. Kala orthopedics team chi Churachandpur District wui Doctor Moirangthem Nando na thāna, kala ali Doctor G Rishikanta Sharma na assist sāmi. RIMS wui Director Professor Ahanthem Santa Singh na team bing chili masot 11 mida administration wui shong einala ngachon kapai chi ngachonlākra da hānghaira. Kangpokpi District wui Nongjang khali aja honthang Manipur Police eina Assam Rifles Khoupum Battalion na ngashikta insurgent group ZUF-J wui ngathum khavai apam phākhuihaira kala arms and ammunition la haikasā tukhuihaira. Insurgent chi leida lei kaji pao samphangda athumna search operation vākasāna chiakha security forces bing chi mavāshungranglakha cadres bing chi yamrot haowa. Khutlai samphang kahai chi legal action khuikhavai Keithelmanbi Police Station li misanghaira chi. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID kakazā mi akhala masamphangmana. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1887 kashung kahaina. Arishang kala COVID Care Center wui eina mi akhali aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing shini leida lei da DSO report na chitheimi. Latluida ajawui khamataiya paobing. Naga People's Front wui one day political conference Phungyar Subdivision li khuikāhaira. Mapithel Dam Affected Headman Chiefs Elders Organization, MDAHCEO na bandh ngahot haikasā chi masāla leisāra jihaira. Tangkhul luiramli boxing khangareo lungsanmei mathāmei khavai Ukhrul District Amateur Boxing Association, UDABA na boxing coaching camp cum selection trial rungmikida lei. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhami zimiksho ngasāserranu.